Tha an t-àm ann airson Dùbhlan! Cuiridh an dithis againne oirnn na glainneachan a tha seo. Cuiridh. Agus chì sinn cò nì an dealbh as fheàrr de chraobh Nollaig. Deiseil, Ellen? Tha. Trì, dhà, aon, tòisich. Nise, tha na speuclairean a tha seo bun-os-cionn. Well, tha na rudan a tha sinne a' faicinn bun-os-cionn. Agus mi gur e seo craobh, no, chan eil mi ag iarraidh donn, tha mi ag iarraidh uaine. Ciamar a tha thu a' faighinn air adhart, Zach? Well, mar a bha thu ag ràdh, tha na speuclairean seo a' cur a h-uile càil bun-os-cionn, so tha an dùbhlan seo gu math doirbh. Tha gu math doirbh. Feumaidh tu dìreach a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn nad cheann. Chan eil fhios agam dè taobh. Ò, tha seo caran. Agus rionnag aig a' mhullach. Ò, tha mi a' faireachdainn caran bochd a' dèanamh seo. Mise cuideachd. Ò, chan eil coltas math air an fhear agamsa. A bheil coltas math air an fhear agadsa? Tha fiù 's doirbh an rud againn dìreach fhaicinn an sin. Tha, fios agam, chan eil fiù 's, okay. An rud aig a' bhonn airson rud. Agus tha mi dol a dh'fhaighinn peann. Aye, a bheil thu dol a chleachdadh dath diofraichte? 'S dòcha. Mise dol a dh'fheuchainn air sin cuideachd son a' bhonn. Aye. Son pink. Tha sin snog. Yes, I'm cooking. Ceart ma-thà. Wow! Fear agamsa uabhasach math, feumaidh mi ràdh. Oh, wow. Saoil cò bhuannaich? Mise! Bhuannaich mi! 'S math a rinn thu, Zach, tha thu airidh, tha sin uabhasach math. Tòrr nas fheàrr na an fhear agamsa.